Sobi, etia toh najani na 1 week bi hoishe. Moi la kam bi sob khotom hoishe yate bosti te toh. Aro etu bosti toh chari na jabole mon nathaka hoishe. Hoile moi bishi khushi paise, Trongsi nishina ekta bhai paise aro apni nishina bhal sathi ekta paise na. Etu moi ketia bi napahoribo. Moi bi etu bhabna kuri ase. Khoi, ek hapta hoise. Hoile kiman close hoise ami jun na? Hoi. First toh, actually, moi toh lobole mon thaka nai. Etu apni ke guide kurina birai dila aro. Hoile bi bhal para bhabna kurile, utu rati bosti te alag manu bishi thakise. Hoile ami ke log paise. Guide karne bi suitable moi thakise. Ena sob bhabna kurile, Isor bi ami jun ke kuntu rasta para hoile milabole la planning thakise naki? Khushi ase apni moi la company khushi pa toh. Aro Trongsi bi apni ke bishi morom kore. Bishi yaad ahibo, jaise koile na. Jala kotha nokoi na. Acha, etu kotha sob chari. Phone ase, contact kuribo. Aro life para ki anibo najane. It might be good also in future. Etu karne, aro kali toh na, moi ekbar market te loi jai dibi de. Moi friends khan karne kunba saman khan kinibo mon jai ase. Thik ase, hoile bi kali toh ami jun olop adha rasta paidal jabo lagibo de. Kile hoile moi la scooty toh kali servicing karne di kena ase na. Etu karne aro bhal hobo, ami olop pet chutu hoi jabo. Eku nai, thik ase. Oi dada, apni bi aro government job toh pabole bishi chance ase. Government para na aro 2 saal extend kuri dise. 35 thaka toh 37 kuri dise. Tumi dada, ki bi bhabi thakibo. Trongsi, life tu ekdum confuse, complicated ekta ase. Aro ki hoise? Sai moi etia tu ni sala bhabna kore. Tu bhal ase nohoi? Hoi, moi taike like kore. Aro moi jane. Tai bi moike like tu kore. Hoile bi ketiaba ketiaba ni tina la bi yaad ahe. Mon te tai ki kuri ase, bhale ase na nai? Wapas abo na ki? Mane, moi ke bi miss kore na ki na bhabna nai thakibo. Eku wapas sapas naibo. Shadi kuri na bacha bi pai na thakibo, chara pasta. Wallet toh labi toh. Ki, dibi. Ki kurile o? La, etu ki phatai. Tina la photo phataile ki pabo? Etu phataile apni taike pabole jabo. Phatabi joldi. Phatabi na o. Bas, ita no confusion. Only Nisa. So, tai la khota koise, call bi tai la ase. Uthabi. Hello? Hello? Tobi, aji market te jabole ase, etu pahora nai hola apni? Oh, moi yaad ase, moi yaad ase. Adha ghonta te log koribo de. Thik ase, olop joldi ahibi de. Oi, chukuri. Excuse me? Excuse me, excuse me, charibi. Bosti te notun ahi kena, moi ke chari kena alag mota logote kholam khola birai ase. Etu ki? Moi nai naki? Who are you? Moi apuni logote ki kuri ase etu bhabona kuribi. Tui ki kuribo? Moi ki kuribo koa? Sabi? Chol. Sala, bina notice, kot para na moi ke marise. Robert, bachai dibo. He? Robert, toi laga itu adat karone hi toike bosti para khedai dise toh. Tui bhal para jane na? Aro toke ki warning disile? Aji pra colony hobi, bosti hobi, nohole kunba bahar pra hobi, kunba maiki ke bi tui hat lagaile, biya hoga to, pahurise? Itya to moi khali toke panchi mari ase, bujise? Next time kuntu hat pra na hat lagabo maiki khan ke, utu hat to bhangai dibo. Yes. Khelibo. Yes. Nisa. Aru. Yes. Oi. Dukh paise? Ahibi. Nisa, tui side te jabi. Ahibi. Ahibi. Robert, etu mota toh par pa uthi ase, mari dibo. Koi, ani moi la hatiyar. Maiki khan bi. Robert, please. Toi dada, kali toh ki hisab pra mar khai na ahise? Thut. Poila poila te toh tinta charta ke dine girai dine hoi. Tongse? Moi bi bhabana dina thakise. Dibo na ki hobo na, tinjon charjon ki ase? Hoile kotha tu na nohoi. Mon tu hodai jawan thake. Hoile bi gao para na, ami ala saath chari do. Ita to maturity nohoi na, haddi bi olop kamjor kamjor hoi jaise. Haddi ba saath bi chari ase. Dibo ta ami khaise. Sorom bi lagise kali to. Moi na, etu opor ase na, ahibi, chai maro. Ami lot iman sal ba bira ase. Bacha tumba mujhe eku dangor se. Kisi kisi. Patience thakibi. Short temper kura manu khan ketia bi age nabare. Jane to na? Short temper la kotha to chari dibi o. Apni ke maribole kun ase tai? Moi lage lage Robert ke. Duijon sathi ki kotha koi ase o morning morning? O madam, kali rati laga incident la kotha koi thaka. Acha, to bi aro apni la ghao bi kina ase etia? Much better. Dangor jokhom bi nohoi o, olop solop laga ase. Bandage laga ase, olop solop na. Jokhom tu dangor tu dangor ase to bi. Nai, iman dangor bi nohoi. Ek din, dui din te bhal hoi jabo. Apuni chinta nokoribi de, madam. Aru to bi, kali karne bishi thanks de, apni nathakishe koile toh moi bishi dukh pabole thaka la ase. Etu toh moi la duty ase toh. Chairman sahab para apni responsible moi ke di kena ase na, toh pusi di thaka tak toh. Toh moi thaka tak apni ke ko nidibo moi. Tumi dada bi romance tu kobo jane ho. Acha, to bi, aji tu eni apni rest kuri lobi de. Anyway, Thongse, moi sam de kam ekta ase, apni moi ke drop kuri paribo? Thik ase to, madam. Thik ase to. To bi apni eni rest kuri thakibi de aji to. Moi Thongse logote ekbar sam de kam de jabo. Thik ase. Thik ase to. Alai thakibo de. Koi, jana ponchai dibi. Samdi matise jate. Aji to apni ke sabo. Ami bacha ase. Jabi. Aji din to apni ke sabo. Bar bar ko na dibi, matha gorom hoi na ase nibi. Jabi. Eh, to bi dada bi na. Than namare chora dibi. Call ais. Ai, tumai gero. Hello. Oh, Chongse. Kote ase de? Eh, busy ase moi. Piche te kotha kobo. Ha? Wa, ki hoise? Rakhibi. Acha, huni. Aka? Ma na call waiting te thakishe koile toh ekdom gussa uthe. Hoile bi taike call kurishe koile ekdom busy busy ase koi na. Thik ase, movie sai thakibo, aji para call nokuribo. Kiman deri rukhibo pare sabo. Seriously? Of course, yes. Piche te kotha kore uncle aise. Easy ase? Hoi, call te thakise. Acha. Anyway, kali ticket to confirm korise, pass laga to. To apni window side phale korise hola uncle? Hoi to, apni kuntu seat number lagi koise, tate book korise. Thik ase. Aro census laga kam to bhal para khatam hoise hola? Hoi, sob bhal para jaise. Aro tumi laga guide bi kinika? To bibi, hoi, bhal para guide korise moike. Hoi, hoi. Acha, by the way, apni la baba para apni la wedding karne ami koi thakisile. Uncle, moi baba ke kiman bar koise, moi love marriage kuru koina. Moi ke etu la chinta jhamela eku nalage etia. Hoi, hoi, ajikali jawan jawan love, biya, hoya, adi biswas kore. Hoile bi etu time bishi nolobi de. Hoi, uncle. To apni ke topi to kinika lage? Uncle. Chairman sahab! Oi! Oh, Chairman sahab! Electrician ahina ase, motor banabole. Apni ke mati ase ekbar. Electrician ahise koise, motor fit kuribo karne. Moi to ekbar jabo lagibo tate aro. Thik ase. Apni bhal para packing kori thakibi. De? Uncle jai nai. Hello, Tobi. Moi na kali jabole karne ticket confirm hoise de. Uncle para ticket book korise. To, ahi na kali moi jun log pabo morning te moi naja age de. Moi ami ke ta kole to. Thik ase, kali log pabo de. Bye bye. Take care. Etu ki ase? Ki? Gahori dana katibo jai ase na, bosti la social work kuribo jai ase de? Aya. Change kurina, please, dressing to. Ki biya ase? Tobe dada, morom pra. Bahar te ja time te kapra bhal bhal lagai na, etu lagai nai. Ki la kapra bhal lo? Ini jabi na. Dibar to na hobo de aro. Bhal hi lagai na aibi. Eneka thakise koile to nisa tu chari. Karishma tak bi napabo. Ki ki lagai nai. Chongse. Aki ba thik ase bare. Kula ba to ite bhal wala ase. Ekta missing ase. Ar ki la missing ho? Aise moi. Etu laga. To lagabo lage naki? Lagabi na, ajikali style ase to. Jam di lagabo, ite na lagabo. Thik ase, thik ase. Chal, chal, jaldi jao. Tobi dada, gift eku loi dia nai na? Ki la gift? Moi jani thakise to. Ai, etu. Ki ho etu aru? Mekhela ase. Etu uncha logote di dibi de. Bhal ase na? Bhai, propose kuribo jai ase, shadi kuribole ja nohoi. Shadi to kuribole ase na hoile bi, tai logote advance gift. Tu manu bi dangor ase. Bhabna to bishi upor jai ase na. Moi bi hingai dise to, Pringles ke. Chalo, chalo. Aru te aru na moi nai, apni jai thakibi, piche te. Kot ase? Aha, morning, morning. Kun kun ahi thake ho? My boo, my dear, bhale ase na? Moi bhal thakile bi, bia thakile bi, tu lagi jai. Moi jane apni moike bishi bia pai na ase, and yes, I deserve it. Hoilebi moi yate aji apni ke forgiveness mangibole aha nai. Aji yate hosa kotha ekta kobole ahishe apni ke. Ki la hosa kotha? Moi sob jani kena ase. Aru ki janibo lage? Boo, moi apni ke yate ekta kotha kobole ahishe. Iman saal para nokoi na thakishe. We have a daughter, and she's in Kolkata right now. Aru etia tai baba la morom bishi lagi ase. She needs you. It's been a while since the last time we couldn't make it work the first time. Aji bi olop late. Hodai nishina. Eku nai. Acha, by the way, apuni bishi bhal dikhi ase de aji. To alag din te bhal na dikhe? Nahi, bhal to dikhe hoile aji din te bishi bhal dikhi ase ba. Si, baba para moi ke eman pressurize kuri thake na, shadi kuri lobi, shadi kuri lobi koina. Hoile moi baba ke hodai din koi, moi love marriage kuribo mon jai ase koina. And finally, I am in love. Nisha, moi bhabana to apuni ki kobole ase, moi bi to kobole ase naki? Like, since kotha to ekta ase, apuni na moi first kole bhal hobo. To bi sabi. Ring. Hoi, ring. Khushi paise na nai? Iman bhal ase. Moi la engagement ring. Moi la fiancé pataise. And then, tai moi ke propose kurise, and then we are finally getting married. Etu karne moi ghor te jabole rukhibo naparise. Tobi, Tobi, shock khaise na? Shock lagise. Aro apni ki tako thaka toh? Nai, moi la baba la maiki, moi la ama para pathala apuni mekhela na. Ama para bhal pa jabi karne apuni dia la. Aro Nisha, madam. Chinta nokor, sob thik hoi jabo. Ki thik hobo? Sob tui karne. Moi toke koisile, jokhom ase, etia bi age la. Notun jokhom na dibo lage. Tui pra Nisha moike khushi pai, khushi pai kona, moi bi taila morom te girise. Moike like kure, kure kura, moi bi like kura shuru hoise. Senses la bi tui bhal hoise. Aru pa mon bhangi na. Tongse, bhai, mola bhai, jabo laga nai na. Dada ba, tani na mara nohoibe. Dada, biya napabo na? Chak, khor jao. Are, moi jai na maribo. Kon ke maribo? Kile maribo? Moi hodai koi ne, Tongse, morom te jhagara nathake. Tai moke morom nokore to. Eh, bhai. Pahori jabi. Pahori jabi ki mola life te kunba ahise. Khushi. Mola soku te dukh dikhe. Khushi to na? Aji Etia jai na mudu khabo. Party koribo. Na, aro Karishma la dukan te majo mudu bishi khabo. Thik ase? Aro, hey, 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 tumi ke 200 baki ase. 200 baki ase. Party! Party koribo ase. Hello? Hello, Laison. Yes? Moi apni la baba koi ase de. Bosti te para ahi na, moi apni ke bishi log kuribo mon ase.